Loan the Ting Trabala Loop, KYKL Gate, Lanmi Sangloop, Miyamgi, Yawal Lanmi, second Lieutenant Oinam Telheba, Atopoming, Landaba Amasung, Loan the Ting Trabala Loop, KCP Lanmi Sangloop, Miyamgi, Fingang Lanmi Lance Corporate, Antem Bishan Atopoming, Kanglena Manu Madam Chadan Lekidabada, Lala Loop Ani Asina, Awa from the clay. Lalhaw Loop ani asigi Central Committee singna punna thadurokpa cherot amana hai tha asigi kun mangage numidang pung 10 rom tabada lamdam asigi yaw loop singi apunba tengol amaga yeknaba mayang lanmi amade makhoigi proxy force singi apunba khutpu amaga Manipur amasung Myanmar gi ngamkhaida khut thoknabagi thodok amada yawloi ani ase thawaina pontha pikibane Second Lieutenant Oinam Telhaiba Atopa Ming Landaba Uchiwa Turel Wangmatake Oinam Ranjit amasung Oinam Ongbe Yandabi Laimaki Macha Mangagi Manunda Mari Supane Mahakumja English Nishumna Tareta Party the York Labamatung Jahi Aduge Anishuba Beske Basic Military Training Fanguna Yawagi Sinta Pangma Rokibane Mahak Mabung Mapau Paba Ing Tapa Chikon Nakon Haiba Taxi Kasi Pazaba Kang Bakanba Amade Tauna Liba Yawan Lanmine Hawkiba Jahi Taraga Nipanom Asida Mahakna Wezagi Tuan Mafam Kaya the Laduda Yawagi Tawai Kaya Pangame Kumja English Nishum Nataraga Mangage Jun Marida Chandal District K Moltu Amasung Purau Longe Lona Mafam Amada Wezagi Yawalup Ahungi Apun Batengol Amana Taruk Suba Dogra Regiment K Convoy Amagi Matakta Landaduna Personal Taraga Nipan Hena Hatkiba Amade Taraga Manga Hena Sokan Kiba Purau Lon Envus Haina Kangnaba Landa Adudasu Mahak Sarup Yake Nakal Amaromda Lance Corporate Antem Bishan Atopa Meng Kanglay Kurai Thoiding Zam Lekai Deke A Kumarjit Amasung Antem Ongbi Pisak Limake Macha Marigi Manungta Naitom Pokpa Iton Toy Mamapari Mahak Sana Konabada Tawai Yawad Natana Marjin Jal Kaba Yawal Nani Amane Mahang Hinglingaida Yawal Ihoda Ajoba Taudang Lorame Yawal Ani Asina Manung Matam Chadan Lekitabada Yawal Ani Asi Kaktake Natana Kanglay Yawal Ihogi Menkat Pangam Ritaba Awat Pa Amok Huragane Laikidraba Atawa Yawal Anina Yaknabaga Mayok Nabalan Fonda Ulam Kiba Tauna Lingjel Mamale Pak Nushiba Amade Katopage Freedom Aduna Kanglay Yawal Singda Imale Bak Amade Ifurup Hena Nusi Hanabage Inot Ama Chown Hadlamde Laikidraba Yawal Ani Mafamda Party Ani Asina Yawal Ikai Kamnu Pagaloina Yawaloi Ani Asi Laikidabage Awaba Jaiting Fangoriba Imung Manu Amasong Maruk Mapija Kayagi Awaba the Sarukari Haina Gerald Asina Makatade